Banywanyi ba Motive, aho muri hose ndabaramukije. Jewe ni Jean Pierre abashikiriza ikiganiro. Uno munsi turi kumwe n'umuntu mwene wacu Murundi ari Montreal, aho agira tubwire iciyumviro afise cyo gushira abantu bose hamwe, agire novuga ico bita platform ituma tunyarutsa iyo hari umuntu yitavye Imana muri twebwe cyangwa inshuti yiwe, tunyarutsa gufasha, kuko hari aho biba bikenewe ko ibintu binyaruka rwose. Hanyuma uko tuba benshi niko n'uburyo umuntu atanga buba busanzwe cyane. Nuko rero ndamufise muri studio, atubwire ivyerekeye iyo groupe yise Dushikiranire Canada cyangwa Soutien entre Burundais. Nuko rero mu kanya muramubona. Karibu. Je nitwa Dismas Hakizimana, ndi umurundi aba Montreal muri Canada, nkaba nubatse, mfise abana bane b'abahungu. Hama comme formation nkaba mfise PhD en biologie. Nibaza ko comme présentation ivyo bikwiye. Murakoze. None ico ciyumviro ciza cyane caje gute? Kibazo, iki ciyumviro ndakimaranye umwaka urenga. Nagiye ahantu mu kiriyo, hari umugenzi yari yabuze bo bubakanye, apfa mu buryo giturumbuka. Hama ngiye tuhahurira n'undi muntu yaje kuraba nyene uwo muntu, bava hamwe, bava mu gihugu kimwe. Hama niho yahora arabaza umuntu yabuze ati: "Mbega iyi groupe canke iyi réseau urayizi?" Niwe yabuze ati: "Ego, réseau ndayizi." Ati: "None uri muri yo?" Nyamuntu ati: "Oya, naravyumvise ariko sinashatse kwinjira, sinigeze mba membre, navyumva gusa ariko je n'ai jamais adhéré." Hama nyene wa muntu yamubajije yumvise atigeze aba umunywanyi w'iyo groupe, ndabona nko kumengo vraiment biramubabaje, umengo uwo muntu ahomvye ikintu kinini yaba yari muri iyo groupe. None aca ndamubaza ati: "None mufashanya gute gihe bishitse nyene umuntu nyene muva hamwe muri iyo groupe yakabura umuntu?" Aca ambwira ati: "Nk'akarorero twe twagerageje turiyegeranya, turavugana, turahanahana ivyiyumviro, turatanga information," ati, "ku buryo aha muri Canada," ati, "tugera nko ku 10,000," ati, "ku buryo hagize umuntu abura usanga umunywanyi atanga idolari 1.5, 1.5 dollar canadien," ati, "mu kanya gato, mu minsi 3," ati, "umuntu yabuze ataca aronka 15,000 vy'amadolari y'amakanada, 15,000 canadien." Donc amanyanja ndamubaza ati: "None kugira mushike gutanga ayo vyagenze gute? Niho mwahereye?" Atoya, ahubwo ati: "Uko abanywanyi baba benshi niko ayo mutanga agenda aragabanuka, aba makeyi." Ati: "Kandi urumva iyo muri benshi niho n'ugize ushyikiwe n'ingorane aca bamushyigikira biboneka, bigaragara." Niho rero ico cyumviro cyavuye. Ndataha mugenda ndacyumvira ati: "Ico nukuri Abarundi, yaba mu Barundi bacu natwe ico kintu cyarimwo, turavye ingorane zikunda gushika, nti nuko ico cyumviro ni cyiza cyane, cyofasha kubera umuntu yabuze ntibiraba intara, ntibiraba umugambwe, ntibiraba ubwoko, iki kintu kiraba umuntu wese." Ego. Niho na None wobona abantu bakwitaba, abakwitaba nabo bobabwira iki kugira bamenye ingene bizohora bikorwa, ingene bimera techniquement? Naranditse aga texte gatoyi nka une page, hanyuma nako avec WhatsApp information igenda ningo gushika kure. Ndibuka ko umunsi ndakarungika, ngira benshi baraye bakabonye, n'abari muri Canada bose. Nka à peu près 250 bamaze kwiyandikisha gushika kuri iyi saha, bamaze kwadera kuri ico cyiyumviro. Ariko ahanini nyamukuru abantu bagiye bagira, nibaza kiba cyarabose, abantu biyumviriye ko ari ama cotisation ya buri kwezi, kuko hari abahuye n'ama déception, hari ama escroquerie menshi nino, usanga hari abantu bakaza bakabwira abantu ibi n'ibi n'ibi, hama bamaze kwegeranya amafaranga bagaca bakigira. Oya, nk'uko jewe navyumviriye, kugira bigabanye ingorane, ntabwo ibibazo birebire, icyumviro kikinzamwo. Vyabaye ngombwa ko twogira intererano ari uko hagize umuntu abura, akaba ariho biza duhana information ati naka yabuze, ati tugire ico dukoze kugira bitaza. Umva, biruko dushobora kumara amezi 2, 5, umwaka ataco dutanze. Igihe Imana idufashije ntagire iwacu wo muri twebwe abura umuntu, nk'uko bishobora gushika no mu kwezi tugatanga na gatanu. Urumva, ibintu vy'urupfu, urumva n'ibintu biza nyene giturumbuka. Mu majambo makenya, nibihe ubona bikomeye wo ndazi ko bivuze byose waduhaye, muga nibihe ubona abantu bavuga ati dukeneye ibi, dushaka mudufashe gutya cyangwa dukore gutya? Hari ikibazo ubona woshikiriza abanywanyi, kuko dusa naho ariko barasozera? Kubeshya ngo babuze ngo babuze kandi batabuze, ibyo ntawe ugira ati ntibishoboka, ngo ntibizokwigera bibaho. Bishobora kubaho ko no muri abo no muri iyo groupe yampaye naho nafata icyumviro, barambiye ko ari umuntu yigeze kubeshya ngo yabuze umwana. Ariko ngaha muri Canada bose baratelefona, barabura basanga nta muntu yapfuye. Urumva, ndibaza ko Abarundi turazinanye, mwese umwe wese uramuzi. Ndibaza bihagije ku buryo bose iyo tentative yo kubeshya, we nyene yohava asanga ariko arimaramaza, akikura ko agashamba. Kandi noneho hamwe n'abanywanyi tuzokwiga uburyo tuverifya ko information ariyo. Reka rero ndaguha akanya utange message, novuga nti abantu bogira ko kugira bumve ico turiko turakora. Muri make, notera akamo ko Abarundi bari ngaha muri Canada bo kwitabira, bakinjira muri iyi groupe, barengere ama déceptions bigeze kugirirwa n'abitwa Abarundi bene babo bari ngaha ku bintu bijanye n'amafaranga. Uko nabivuze, twebwe nta mafaranga azoja kuri konti ngo yicare, ngo abe géré, canke ngo abe yicaye ngo ataco akora. Amahera tuzobatera akamo ngo bagire contribution ari uko wabuze ahari, kandi aca ahabwa nyene, agaca akora ico ajejwe. Urumva, nta déception muzobona nk'iyo muba mwarahuye nayo mu myaka iheze, kubera nta mafaranga bazoza turakira ngo dushire tubike quelque part. Urumva, ikintu gikomeye, igitigiri effectif vraiment turayikeneye ko iba nini cyane, kubera plus effectif iba nini, Twese byoroha. Utanga contribution iba ntoyi cyane. Iyi programme izoja mu ngiro guhera le 1er janvier 2019. Urumva, kugira twahaye akanya kugira abantu babanze bavyiyumvire, hama kugira tube turegeranya, turabe abo tuba dufise, hama tumaze kuraba effectif dufise, hama tuba tuvugana n'aba membres, hama dufate ingingo tugumiza rya $5 nyamba twomajyoha. Ariko ijambo hano izoba rifise abanywanyi. Hariho abantu rero basanzwe bafise utu groupes mu ntara bakoze utwo two mutuvuga kwiki? Iki cyiyumviro canje canke iyi groupe nashizeho ntije gukura, nta concurrence ije kuyana nabo bamaze kugira utu groupes canke ngo ize kubikuraho, oya. Ahubwo yoba en plus, Kubera mu Burundi haca umugani ngo isorosoro ngo igwira ngo iyiroye. Dufate inyamba wabuze umuntu, i groupe yacu ikakugarukirako, nimba kugarukira ku muntu yabuze ikakugarukirako, ya groupe yindi usanzwe wifitiye nyene bakakugarukirako, urumva birafasha. Urumva, abantu bamaze kugira bafise système nk'iyi mu tu groupes dutoyi mu ma villes, ntikibabuze kwadera no kuri iki cyumviro. Ku gatwi kiwanje ndagushimiye cyane, iki cyumviro ni ciza gose. Abadukurikiranye, mugira ibihe vyiza naho ubutaha, murakoze.